Chung gbangma zaga wo no nai ye nuh ou, taoh dei watoi lung ba watoi jora ong ha sing khe, para gbangma rao wo lama kroi khe lama chopai ye, lama kuhkhlaipai ye, hing yag nai thanng nai pho no gothe ya khe ye ongpai ye thanngmo lama rao chung joto no nai ye nuh ou, akhe para gbangma rao wo abo deima condition ba situation ong ye tongnai rao pho no bangma tongpai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo nrao ni buskang wo tuibi ye ma phaimo khe keha Kanchanpur ni ching yo Sanando para hing yagnaima thanngmo lama ni kau no tui ye se nrao ni buskang wo tuibi ye phnuhphai ye tong ou. Khe bo lama wo khe bari khe ye taoh dei watoi jora ong ha sing khe lama hamya, lama peh ye tui klih kha ye gari thanng nai, bike bai hing yag nai, yakoung bai hing yag nai pho no khaukchui ye tong ou, chrai khnai school phai yag nai de ong ha, hahthi thanng nai de ong ha, hospital emergency thanng nai de ong ha. Abo deima ni somoi yo pho no bo lama hamyamo ni baoh panda wo bari khe ye brouh aro je tongnai rao no khaukchui ri ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo joto suh khaukchuimo rao ni bsing yo bo area wo chini MLA pho Bru no tong le tong ou, are hingphi pho no brao ni mkoih yo klái ya mani, MDC ong ye tongnai, MLA ong ye tongnai rao ni mkoih yo klái ya mani khe ye chini keha juaing, juaing kaham no hingmai ha. Bini mkoih yo kláimo bai khe ye bung khatungsung nuh ye sasaoh ni dugri ni rang bai khe ye abo lama rao no je bung maimo ni jora wo khe ye snam ye rimo rao chung khupor mai ye tong ou. Khe abo bini mungha chini juaing bari khe ye kha kaham, akhe nangkhruh ni bari khe si ye tongnai keha brouh se, bini mungha Phiroz Reang hing yag ou. Akhe bo bung khe bini sning rimung pho taohsa nrao no kaham khe ri ye ma ri nai. Bini mungha Phiroz Reang je taoh nrao no samo. Akhe bung khe skang wo Kanchanpur ni keha YTF ni president ong ye samung tangja ou. Bangma zaga rao wo no bung samung tang ye phaimo bini record rao pho tong ou. Akhe abo ni khui ye taoh wo present wo khe ba le Machmara ni keha YTF ni president ong ye no bung samung tang tong ou. Taoh pho YTF ni president, skang pho YTF ni president. Are hing pho no skang wo khe Kanchanpur ni, taoh wo khe ba le Machmara ni YTF president. Khe bo bini sning rimung khe bo ong ha. Khe bo chini bromnang Phiroz Reang bung se bini dugri ni rang bai khe ye abo lama rao no brick soiling khe ye ri ha. Abo dei khe no taoh wo aro para ni brouh rao pho no abo bung abo dei khe saohthaih ye snam ye rimo ni baoh panda wo hingthaoma, thanngthaoma, akhe lama rao pho no naithaoma, groih nangma khe no chung nai ye nuhphi mai ha. Khe abo ni baoh panda wo taoh nrao sisa video clip rao bu nai ye nai di, aro wo brekhe ye construction ong ha, akhe brekhe lama rao snam yag ha, abo joto suh rao no. Chini Sanandopara lama chaya ongmo nailaiphai ja mi, chung pho no Phiroz no reing sajai he, bo Phiroz pho no naiphai ha. Totally bodei hingmo dei khe no lama ong ha, 6 kilometer zaga. Arpho zaga zaga kaham, zaga zaga hamya, hamyama no bang ou. Akhe total 6 kilometer ma Phiroz pho no berai naiphai ha, bung ni je, bini koih bai thanng bai pho no nuh ha. Khe bodei khe se lama ni obosta khe ong tong bo ye. Chung para ni luku proja rao reing sa ye bung no ma phnuh ja msong ha, chini kpal hamyama rao no.